Oh, jadi lu anak Bang Jali? Iya, Bang. Iya, bagus-bagus lah. Berarti lu gantiin baba lu patroli keliling-keliling kampung sini ya. Sebab lagi banyak maling di sini. Oke, Bang. Bang Ega gitu dong syutingnya. Siapa? Lu? Ega, Iya, mau ngapain lagi? Emang lu bisa syuting? Agak. Iya, kagak tawa dong bisa ya. Gudeg aja. Makanya pegang lehernya, banting, keluar darahnya, enyot, enjek, pletek. Hah, jadi gudeg aja sama lu. Apa tuh dia? Lu yang gua banting. Lah, kok pedanya bisa sama lu? Kan tadi gua suruh anak Bang Jali patroli. Bukan, Bang, dia tadi hampir kena begal. Kena begal? Iya. Untung ada gua berdua. Ya, gimana? Tapi udah lu anter pulang? Udah, lu naik ojek. Oh, sudah naik ojek. Abisnya dia panik. Aduh, ada-ada aja dah, gua nggak enak tadi sama Bang Jali. Yaudah dah, gua balik dulu dah. Lah, sini peda. Ntar lu urusin deh, gimana kek? Hapus mulu. Ah, kita lagi aja, Kong. Ngapa itu? Met, udah Met. Udah bego capek. Like. Udah bego Met. Komen. Subscribe. Aduh, nggak bisa, Bang. Ngomong apa? Apa-apa? Syuting lu gimana tadi? Nggak bisa, Bang. Udah. Kali aja. Susah apa kagak? Susah. Kasih tau dong. Apa? Jangan lupa nonton. Jangan lupa nonton ya. Apa? Nonton apa? Tawala, tawala. Udah. Bang, gue sebel banget dah. Temen gue punya utang sama gue, ditagih malah galakan dia. Orang kayak gitu nanti kita apain ya? Ya elah yo, orang kayak gitu mah yang enak nih. Kita masukin gentong, kita bakar gentongnya. Buset, berarti lu bakar orangnya? Lah kan kita bakar gentongnya. Tapi ada orangnya? Ada. Sama aja. Bodoh amat, ini kita bakar gentongnya. Buset, pakai update status lagi. Bang, gue pengen nanya nih Bang sama lu Bang. Kalau ada orang di depan kita baik banget, tapi kalau di belakang kita jelek-jelekin kita aja kerjaannya, menurut lu gimana Bang? Ya elah yo, kalau orang kayak gitu mah kalau bisa jangan kita kawanin, bahaya. Ibarat kata nih yo, kita kalau jalan ke hutan nemu dia sama ular, yang kita ketok dia dulu baru pada ular. Emang apa? Berbahayaan dia daripada ular. Iya. Kayak gitu ya? Yang mana? Yang itu. Ah udah. Ya elah.